Li thaum ntawd ces kuv txawm mus yuav txiv na, kuv mus yuav txiv ces kuv mus yuav tau kuv tus txiv no. Nws txawm ua hauj lwm thiab tiam sis nws mus ua nyob deb deb xwb. Ces nyob thaum no kuv tus txiv wb no ces tab tom yog muaj ob tug me nyuam ntawd xwb. Ces yeej paub tias yuav los tsis txaus noj li thiab, vim rau qhov tias kuv tus txiv no ces nws mus ua hauj lwm me me xwb kuj tsis tau nyiaj siab na. Ces kuv txawm mus ua teb, kuv mus ua ib qho nyuag teb me me ais, ces kom tau mov rau peb cov niam tub noj. Nyob li thaum no kuv mus ua teb no ces kuv yeej tuaj mus ib leeg xwb no. Kuv mus ua ib leeg xwb, ntawm kuv ob tug me nyuam ces yeej tseg tau mis lawm. Thaum no kuv tus txiv wb ces kuj tawm tsev lawm thiab, ces kuv txawm coj mus nrog rau niam pog nyob. Ces kuv yeej niaj hnub tuaj mus ua teb li no na. Kuv mus ua teb li no ces muaj ib yim Hmoob ntawd, lawv khiav los nyob rau hauv peb zos no na. Ces thaum no ces nws tus poj niam no mas nws muab nrauj lawm. Nws muab nrauj lawm ces lawv ho khiav los raws lawv cov niag kwv tij nyob rau hauv peb zos no. Ces nyob rau thaum no nws ho tuaj mus ua teb thiab, tiam sis nws ho tuaj mus ua dhau ntawm thaj uas kuv mus ua ntawd. Ces nyob rau thaum no ces yeej tsis paub hais tias nws yuav muaj siab rau kuv li thiab. Ces kuv txawm tuaj mus ua teb no. Kuv mus ua teb ces ua cas kuv ua txog tav su ntawd, txoj niag kev no ces yeej tsis tshua muaj neeg mus thiab, vim rau qhov tias lawv ua teb pob kws ntau xwb ces ua teb npliag tsawg xwb no, ces yeej tsis tshua muaj neeg tuaj mus li. Thaum no tab tom yuav los noj su ntawd, ces kuv txawm los ntse tau ib qho mov noj, ces tab tom yog lub sij hawm dob dob nplej ntawd ntag. Ces kuv txawm ntse mov noj los kuv ntse mov noj ces nim no Hmoob tus txiv tsev no thiaj li los na. Thiaj li los ces nws txawm los hais rau kuv tias, Ub, koj qhov nyuag npej no me me xwb tiam sis zoo kawg li yom. Ces kuv tias, Yog kawg, ua tau me me tiam sis zoo zoo kawg. Ces nws txawm tib nug kuv tias, Ub, es nej los nyob rau ntev ntev ntawm no lawm, es kuv ho tsis paub thiab, es koj tus txiv ho mus ua hauj lwm dab tsi lawm? Thaum no ces kuv mam li piav qhia zuj zus tias kuv tus txiv ces yeej mus ua hauj lwm no, yog mus ua thab ham xwb ces tau nyiaj hli me me xwb. Tiam sis nws mus nyob deb deb lawm ces nws pab tsis tau kuv, es tsuas yog tias kuv ib leeg ua xwb. Thaum no kuv thiaj li hais li no rau Hmoob tus txiv tsev no. Ces nws txawm tias, Ub, yog li ntawd ces kuv los kuj ib leeg thiab xwb. Yog li no ces wb kuj sib pauv zog. Nws txawm hais li ntawd rau kuv na, ces kuv xav tias, Pauv los tau kawg, tiam sis mas nws yog ib niag txiv neej diam lawm, ces kav liam no na. Ces kuv txawm tias, Pauv los tau kawg, tiam sis mas cia seb ua li cas, seb tag kis seb kuv tus niam tais hluas puas tuaj pab kuv. Kuv txawm muaj tso ntshai nws tsawv na, ces kuv txawm hais li no rau nws xwb. Ces thaum no ces nws kuj mus lawm thiab. Nws txawm mus lawm thiab ces kuv txawm noj mov tsuag tsuag tag ces kuv txawm mus pib nram qab tuaj no. Kuv mus pib nram qab tuaj ces nyob li tag kis ntawd ces kuv mam li rov qab tuaj dua thiab. Ces nws txawm ntim tau mov tuaj ces nws txawm tuaj hu hu kuv hais tias kuv puas kam es nws tuaj pauv kuv zog no na. Ces kuv txawm xav tias ua teb xwb ces kav liam, es yog tias nws tuaj lawm los kav liam es nws cia nws tuaj nrog kuv ua es kuv mam ho mus pauj, yog kuv tsis mus pauj los kuv tus txiv los es mam cia kuv tus txiv mus no no. Ces nyob rau thaum no ces nws thiaj li tuaj nrog kuv ua teb no. Wb txawm mus ua teb los ces nws txawm noog peb niam pog lawm txiv yawg lawv ib tug dhau ib tug, thiab nws txawm noog tias kuv niam thiab kuv txiv lawv ho nyob rau lub zos twg rau lub zos twg. Ces kuv txawm qhia qhia tag rau no. Ces nws hais rau kuv tias nws yeej paub kuv niam thiab kuv txiv lawv zoo kawg li thiab, tiam sis mas nws ho tsis tau mus txog rau ntawm peb lub zos ntawd no. Nws txawm hais li no rau kuv lauj, es ua li ntawd kuv puas paub es puas muaj tej poj nrauj poj ntsuam thiab. Ces kuv txawm tau teb rau nws tias, tau ntev no kuv yeej tsis tau mus rau tim kuv niam thiab kuv txiv lawv li, es xyov muaj los tsis muaj li. Thaum no kuv txawm teb nws li no xwb no. Ces lub sij hawm no tab tom yuav tav su ntawd ces 11 moos lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, no yuav txog caij noj su lawm thiab, es tsis muaj zaub dab tsi noj thiab, ces koj ua no rau ces kuv mus saib seb dib puas txi kuv de mus wb noj su. Thaum no kuv txawm hais rau Hmoob tus txiv tsev li no na. Ces kuv txawm hais li ntawd rau nws ces kuv thiaj mus de dib lawm. Kuv mus de dib ces de tau ces kuv thiaj li hu nws los. Ces kuv hais tias kom nws los es noj su rau. Ces lub niag sij hawm no los yog lub sij hawm las nplej ntawd ces pos pos huab tas zog na, pos pos huab thiab. Ces kuv txawm khaum tau ib lub tsev pheeb suab. Ces thaum no kuv thiaj li mus chais dib na, chais dib thiab kuv thiaj li kaus dib. Ces kuv thiaj li hu ces nws thiaj li los txog. Nws los txog ces kuv txawm phua dib tau lawm ces kuv txawm tias seb koj cov mov nyob qhov twg ces muab los thau los wb noj tso. Noj rau so ib pliag seb yuav ua li cas yuav mus dob rau nram qab tuaj es ib tsam ces tag kis tej kuv yuav tsis khoom lawm, kuv txawm hais li ntawd rau nws. Ces nws tias ua li ntawd ces nws txawm thau kiag nws cov mov tus los rau ntawd ces wb txawm noj mov na. Wb noj mov tsuag tsuag tag ces kuv txawm so no, kuv tias so ib pliag mam li mus no na. Ces nyob li thaum no ces yus ib leeg poj niam xwb ces yus yeej ntshai tsawv thiab. Ces wb txawm dob dob nplej los wb txawm noj su tag nrho ntawd ces wb rov qab mus dob nplej dua. Wb mus dob nplej dua ces kuv yeej xav tsis txog tias nws yuav ua li ntawd rau kuv thiab ces wb txawm mus dob rau nram qab teb tuaj. Ces mus txog ntua rau nrad no, txog ntua rau nrad ces nws txawm tuav loo kuv tes no, nws txawm tuav loo kuv tes. Ces nws txawm hais rau kuv tias nws muab nws poj niam nrauj ntev lawm, es ua rau nws nco nco nws poj niam tas zog li. Es zaum no kuv tus txiv los yeej mus deb deb lawm ces nws los yeej paub tias kuv yeej xav xav txog txoj kev ntawd thiab. Nws txawm hais no rau kuv na ces kuv tias ub tsum, nyob tsam ces kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv tsis xav hlub kuv no na. Kuv txawm hais li no rau nws lauj, ces nws txawm hais tias koj kav tsij nyob twj ywm xwb es cia rau kuv no na. Ces thaum no nws muab kuv cab kiag rau ntawm qab teb lawm na. Thaum no kuv yeej ntshai tsawv thiab tiam sis nws cia muab kuv cab kiag li no. Ces thaum no nws muab kuv cab kiag li no ces kuv tias kom tsum no na, los nws tsis tsum ces nws tib tug tshee na lawm xwb no. Ces kuv ntsia nws lub ntsej muag liab ploog lawm xwb ces nws cia khawm nkaus kuv. Ces wb sib dua nyob rau nram qab teb ntag, kuv yeej tsis kam li lauj, sib dua sib dua li no. Ces thaum no nws muab kuv npuav loos thiab nws txawm muab kuv zuaj kiag mis lawm no. Ces yog poj niam no ces txiv neej zuaj kiag mis xwb ces yus cia li nyob twj ywm rau lawv lawm thiab. Ces kuv yeej paub hais tias kuv yuav nti tsis dim nws. Ces nws hais tias kom kav tsij muab rau nws xwb, vim rau qhov tias nws yeej zoo ib yam kuv tus txiv thiab xwb no. Thaum no nws zuaj kiag kuv li no ces nws txawm hais li no rau kuv lauj, ces kuv thiaj li noog nws no. Ces nws thiaj li muab kuv zuaj tsuag tsuag ces thaum no ua rau yus mej pauv nim los tib co me kua ntshiab se nplaum ntxias lawm thiab. Vim rau qhov tias yus tus txiv ua lus yus los yeej ua li ntawd thiab. Ces kuv txawm ua li ntawd lauj, ces nws txawm muab kuv mos ntiag nyob rau ntawm lub nyuag pob ntoo ntawd. Ces thaum no nws cia li muab kuv kiv nplaig, kiv pes lees, ces nws cia li muab kuv tsaws kiag rau saum lub nyuag pob ntoo ntawd muab kuv ib rau ntawd thiab. Ces thaum no nws cia li muab kuv tsis tau ua kuv thiab, nws muab kuv zuaj mis thiab muab kuv noj qhov ncauj nws no xwb. Ces txij ntua thaum no los ces ua rau kuv cia li muaj siab rau nws li lawm thiab. Nyob li hnub no ces nws yeej tsis aim kuv na, nws muab kuv ua li ntawd tag xwb, ces ua rau kuv cia li nco nws lawm thiab. Thaum no kuv yeej tsis pom qab yus hais los twg li thiab, tiam sis kuv tias yus yog niag poj niam xwb, nws muab ua li ntawd xwb los yeej tsis ua li cas li, tsuav kom nws txhob ua xwb, nyob tsam tias kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv tsis hlub. Ces nyob li hnub tom qab ntawd ces nws txawm hais tias kom kuv mus nrog nws dob nplej no na. Ces kuv txawm hais tias kuv tsis khoom es cia kuv mus khee kuv li kom tag rau. Ces nws los kuj ntshai thiab ces nws kuj tsis tuaj lawm no hnub tom qab no. Ces kuv txawm mus dob los, kuv txawm mus dob. Kuv mus ib leeg mus dob xwb tiam sis dob dob los yeej tsis tag li thiab, tseem tshuav ib qho niag kaum me me. Ces ntshai nws yeej paub zoo lawm hais tias kuv yeej niaj hnub tuaj mus teb. Ces hnub tom qab no kuv thiaj li tuaj mus khee no. Kuv tuaj mus khee ces ua cas nws txawm siv tuaj txog. Ces nws txawm tias, Ub, hnub no es koj tuaj rov qab tuaj dob nplej los? Ces kuv txawm tias, Yog kawg, tshuav ib qho me me es kuv khee tsis tag li, hnub no kuv txawm rov qab tuaj no na. Ces thaum no lawv luag ntxhi rau kuv no, tiam sis yus yeej tsis muaj peev xwm es yuav hais li cas rau nws thiab. Thaum no ces nws txawm tias, Koj los no es kuv nrog koj tham ob peb los no na. Ces nws txawm muab kuv tuav loo tes ntawd no. Txawm muab kuv tuav loo tes, ces kuv kuj ntsia ntsia nws thiab xwb, ces kuv txawm hais tias, Ub, tsum na, txhob ua li ntawd, nyob tsam ces kuv niam thiab kuv txiv lawv paub ces lawv tsis zoo siab thiab kuv tus txiv paub ces thaum no yuav tsis zoo nkauj rau wb. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Cia li muab rau kuv xwb na, vim rau qhov tias thaum hnub ntawd kuv tsis ua rau koj los vim yog kuv xav ntau yam kuv thiaj li tsis ua xwb. Ces hnub no cia li muab rau kuv no na. Thaum no nws cia muab kuv khawm nkaus rov qab zuaj loo kuv mis. Kuv yog ib tug poj niam uas cev loj loj, kuv yeej muaj muaj mis thiab no, ces thaum no nws zuaj kiag kuv lub mis xwb. Ces kuv xav zoj lawm tias, Ab, kuv niag txiv no los mus ua hauj lwm twb tsis tshua los tsev kiag li, ua rau kuv xav sib aim tag npaum no ces kav liam kuv cia rau nws seb nws yuav ua li cas rau kuv thiab ntag no na. Thaum no wb mus kiag rau tom ntug teb, ces nws txawm muab ib daim niag nplooj tsawb ntawd de kiag coj los pua nyob rau ntawd. Ces nws txawm muab kuv qhau loo pw rau hauv no. Thaum no ces nws hle ris tsuag tsuag tag ces nws txawm hnav lub niag ris xob xwb. Ces nyob li thaum no nws muab kuv npuav loo qhov ncauj, nws yeej tsis ua kuv li thiab. Nws muab kuv npuav loo qhov ncauj ces ib sab tes zuaj mis ib sab tes ces mus kov kuv lub paum hauv xwb. Nws txawm muab kuv lub me paum no plhws mus plhws los, ces nws tus nplaig ces yeej kiv lees nyob rau hauv. Thaum no nws muab kuv kov kov li no na, kov kov li no ces kuv nug tau lawm tias kua ces yeej nplaum ntxias thiab ntag. Nyob li thaum no nws maj mam tsa kuv ob sab mis ceg, ces thaum no nws maj mam no tso nws rab niag qau ntawd los, maj mam coj mus tshiav coj mus hov nyob rau saum kuv tus kwj paum saud. Ces kuv nug tau lawm tias zoo zoo kuv nyob tas zog thiab. Thaum no ces kuv tig loo ntsaj rau nws, ab, no rau nws ntag. Thaum no kuv ua li no rau nws ces pom tau tias nws rab niag qau ntawd los tawv kawg nkaus li. Ces nws txawm muab hov mus hov los no lauj, ces kuv nug tau lawm tias zoo zoo kuv nyob tas zog li thiab. Ces kuv thiaj li cia rau nws ua kuv. Ces nws txawm muab hov mus hov los, txawm muab hov mus hov los ces zoo zoo kuv nyob ces kuv thiaj li cia rau nws ua. Txawm sawv kiag xauj, ntuj, tib rab me qau mas loj tsis loj, ais los zoo nyob tiag tiag, yeej puv npo rau hauv yus lub me pob tais xwb. Thaum no nws kev ais kev yaiv mas zoo zoo kuv nyob. Ces nws txawm muab kuv kiv lees li no, ces nws txawm los npuav loo kuv lub me qhov ncauj. Ces ntshe nws yeej tsis tau mus ais leej twg li no, ces ua rau nws qau tawv tawv ntawd. Ces nws txawm muab kuv ais ntev tsis ntev li. Thaum twg kuv twb sab sab lawm los kuv tias kom tsum los nws yeej tsis tau tsum li. Nws tib rab me qau mas loj loj tawv tawv tas zog. Thaum no nws muab kuv xoom tsuag tsuag tag nrho, nws muab kuv rab me sab me tes no coj mus hlob. Thaum no los tib co me phev mas nkos dhi xwb. Ces nws txawm muab kuv txoj niag phuam uas kuv ntoo ntawd no muab coj mus so tsuag tsuag. Thaum no nws muab kuv aim tag li no, ces nws thiaj muab so tag, ces nws thiaj tias kom kuv sawv. Ces kuv thiaj li sawv no. Kuv thiaj li sawv ces nws txawm hais rau kuv tias, kuv muab koj ua li no mas koj tsis zoo qhia rau koj tus txiv no. Ces kuv tias ua li ntawd los mas, koj los ib yam thiab, nyob tsam ces kuv tus txiv paub no na. Ces thaum no kuv yeej tsuj nthi rau ntawm taw xwb, ces kuv yeej tsis qhia nws li thiab kuv tus txiv li thiab. Ces thaum no thiaj li los tsev na, nws txawm nrog kuv las tag kuv qhov niag nplej no wb mam li los tsev. Ces txij ntua li thaum no, ces ua rau kuv nco nco nws ho nws yeej tseg tsis taus kuv thiab. Ces wb txawm nyiag sib deev sib deev los tau ib tog xyoo ntawd na. Sib deev tau ib tog xyoo ntawd los yus tus txiv mus deb deb los ces nws yeej tsis paub li thiab. Ces nyob rau thaum no Ces kuv nug tau lawm tias xyov yog kuv tus txiv mus tham hluas nkauj los xyov tsis mus li, tiam sis mas kuv tus txiv no mas nws mus ntev ntev los ces nws txawm los ais yus ib teg xwb. Ces nyob rau thaum no nws tseem los pab tsis tau kuv thiab. Ces ua rau kuv chim chim siab tas zog no, kuv chim chim siab tas zog ces nyob rau thaum no kuv los yeej tau ais muab tus txiv tsev no ces zoo zoo kuv nyob thiab. Ces nyob li thaum no ces kuv thiaj li fav siab no. Kuv thiaj li fav siab ces noj 30 xyoo no ces kuv txawm tuaj mus xyuas kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv nim muab xav mus xav los ces kuv thiaj li hais tias kav liam. Ces nyob rau thaum no kuv rov qab los tsev na, kuv rov qab los tsev ces kuv mam li rov qab los ntsib Hmoob tus txiv tsev no. Ces thaum no nws txawm hais rau kuv tias kuv nco koj tag npaum no, xav kom koj yog kuv poj niam xwb. Ho kuv los yeej xav tias sim neej no yus tau ib tug txiv es ua liaj ua teb niaj hnub pab yus no ntshe yuav zoo dua thiab. Ces kuv txawm hais rau nws tias kav liam, es tej zaum nws tsis yuav kuv tus txiv lawm. Kuv txawm hais li no rau nws na. Ces nws kuj pab lub tswv yim rau kuv thiab los, ces thaum no kuv thiaj khiav ua nkauj fa. Ces nyob li ntawm kuv ob tug me nyuam ces yog ob tug me tub xwb, ces yeej loj loj ces yeej tso mus kawm ntawv lawm. Ces nyob rau thaum no ces kuv tsis kam yuav kuv tus txiv tuaj na, kuv mus khiav mus ua nkauj fa. Ces kuv ua tus tsis yuav kuv tus txiv, ces kuv thiaj li tso 100 tsav yam rau kuv tus txiv. Ces kuv thiaj muab kuv tus txiv no nrauj, kuv thiaj ua poj nrauj no. Rov qab los mus nyob li no lauj, ces nyob li thaum no ces tus yawg nrauj no yeej rov qab tuaj nrhiav kuv. Tiam sis nws yeej laus tsawv lawm na. Nws tuaj ces wb yeej tseem mus xauj npab phav, wb yeej tseem mus pw ua ke thiab. Ces wb mus kuv tham tham nws tau ib tog xyoo ntawd na. Ces kuv niam thiaj hais tias kom wb mus nrog lawv ev ntoo no. Thaum no lawv kwv lawv yuav cov niag plawv ntoo no thiab, ces kuv niam thiaj li coj wb mus ev los muag. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj li mus ntsib tau rau kuv tus hluas nraug nrab no. Ces nws ho hais lus zoo zoo thiab nws yog ib tug neeg es loj loj siab siab, ces ua rau kuv nyiam nyiam nws tas zog thiab no, nws los kuj nyiam kuv thiab. Ces wb thiaj li sib tham sib tham ces kuv thiaj li los mus yuav nws lawm. Ces yeej ua rau kuv no tus nraug fa no, nws yeej chim siab thiab nws yeej quaj tshaj plaws rau kuv. Tiam sis kuv hais tias tej zaum wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm. Ces tsis tas li ntawd los nws txawm nyob rau kuv tus txiv lawv zos thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab mus yuav kuv tus txiv no lawm. Niaj hnub nim no wb ua kuj ua neej xwm teb xwm chaw lawm thiab. Ces tus me nyuam tsev no zaj me neej neeg es muab piav los xaus li no xwb. Es ua tsaug ntau ntau uas koj tseem muab tuaj rau kuv hais rau saum huab saum cua no thiab.